Қауымғағыз, эфирда интервью тапшырығы студиялы Гүлсима Эштанова. Программаудың қонағы Мифтахиддин Ақмулла исеміндегі Башқұрт дәулет педагогия университетінің психология факультеті деканы Лилия Халикова. Қауымғағыз. Лилия Рашидовна, бұна ғадатта егілікке сыққақ біз балалардың физик сәлемәтлігін сынықтырыға деген фікірді әр уақыт айта келеміз. Бұна психик сәлемәтлікті сынықтыры бола ма? Әлбетте, һәм ул бүгінгі күндә бик актуаль булып та тора. Сөнки билдәле булуынса, белгечләрнең фикеренчә 12,5% кына балаларды хау дип исәпләргә була. Һәм иң беренче рәттә инде авырулар арасында психик һәм нервы системаһы менән бәйле авырулар тора инде. Шуның өчен махсус рәвештә мотлак моны яй осырында балалардың сәламәтлеген һәм психик сәламәтлеген һауыктыру ысулдарын тулайым итеп шарттар тудырырга кирәк һәм булдырырга кирәк. Монда инде инеп китә. Мына бүгенге көндә стресстә күп кисерләр бит инде, агрессия күренешләре күп, ул бит инде барыгыла шул психик сәламәтлектең проблемалы булуын күрһәтә. Һәм монда мөрәҗәгать итәргәрәк тәнгә үзебезнең. Мына ул бит инде стресс кисергәндә, мына уй-фикер, хис-тойгы системаһына тәэсир яһала. Һәм без тәнгә мөрәҗәгать итеп, тән менән хәрәкәттә бәрәкәт дип бушка әйтмәгәндәр. Һәм монда инде әлбиттә тагыла бер бик һәйбәт нәмә, ул яйгы бит кояш була. Кышкыһында була әлбиттә, ләкин яйгы кояштың нурлары ул кешегә гомумән шатлык гармон, кешенең бит кәефе, күңел торышына алган. Кәефе бит кешенең ни менән бәйле, гармондар менән бәйле. Кояш ул гомумән тәэсир итә шул шатлык гармондарының бүленешенә. Һәм шуның өчен әлбиттә саф һава, табигать, хәрәкәт итү менә булар барыһы ла психик сәламәтлеккә тәэсир итә һәйбәт яктан. Бына балаларның, үсмерләрнең ялын, яйгы ялын нисек оештырырга, лагерьларга ебәрергә кирәк. Менә бүгенге кэшбэк программаһын әүдем кулланып, әллә авылга, әллә сәергә һәнәме? Был кэшбэк программаһы федераль программа бит инде булуы һәйбәт. Безнең Башкортстанда үзебездә лә ул балаларның ялын оештыру лагерьлар һәйбәт оештырылган бит инде бу тиклемдә. Монда әйтмәс инем кайткыгыны яки лагерьгә, чөнки икеһенең дә файдаһы бар. Гомумән икеһе лә булһа һәйбәт булыр иде. Кайбердә бит инде тик лагерьлар менән генә балаларны туендырырга ярамай. Бына бер лагерьдан һәм икенчеһе, һәм өченчеһе, һәм яй үткәнсе ниндидер лагерьлар булуы мөмкин. Ләкин лагерьда ул нимә ала? Ул һәйбәт нәмәләр күп ала. Үсмерләр аралашу, йәнле аралашу, үзенең көн тәртибен булдыру, ниндидер берәй сараларда катнашу, яңа үсмерләр башка үсмерләр белән дуслашу, булар барыһы ла кирәк. Беренчедән, икенчедән, ата-әсә әгәр дә инде авылга ебәрһә, мөмкинлеге булһа, шулай вакытта лагерьда ла булһа, авылда ла булһа бигрәк һәйбәт. Әгәр дә өләсәй олатайдар менән аралаша, монда әйтеп китергәрәк бер үзенчәлекте. Бүгенге көндә балалар психология турында күп һөйләйләр бит инде. Балаларның психик проблемалары бар дип һөйләйләр бит инде. Ләкин шул вакытта әйтергәрәк, менә бүгенге кешенең психологиягынан, психологик яктан проблемалары булуы, менә төрле гореф-гадәттәрдән, тамырлардан айрылу менән дә бәйле. Авылда бит инде ул бала өләсәһе, олатаһы, башка тугандары менән аралаша, үзенең менә токымы нык басып торуы, үзенең тамырлары, ул менә психологик яктан, шәхес ягынан уга бик һәйбәт бер ниндидер менә нигез булып тора. Бу бик һәйбәт күренеш. Шуның өчен бу менә кайдан килеп сыкканыңды ул бик һәйбәт нәмә. Икенчедән, эшкә төргәлә кирәк. Бүгенге көндә калала бит инде бик үк бала эштә әүземлек күрәтә алмый. Мәктәптәрдә лә хәзер ундай эшләр әйди бит инде, балаларды эшкә ялып итү. Бит инде хезмәт менән кеше үзен кеше итеп тоя. Һәм ул хезмәттән канәгатьләнү алу, менә баланың мөмкинлекләрен билдәләп, авылда, мәсәлән, шул вакытта көн һай ниндидер берәй эшмәкәрлек менән булыша, ул үзе ихтирам итә башта, ул үзенә үзе ниндидер менә шундый файдалы вакытын үткәрә, белүгә өйрәнә. Менә бу мәтәләр безнең өләсәйләр эшләгәнең минең өчен, өйрәнгәнең үзең өчен, тәрбиянең бер алымы шулай. Бик һәйбәт ресурс ул. Ысынлап та ул бит инде электән килгән нәмә, шулай.
Бына яй ул үсмерләр өсөн яуаплы осорда ул бар тик ялгына түгел, шул ук имтихандар бирүдә һәм инде кабул итү имтихандарына әзерләнүдә, чөнки һәр вуздың үзенең шулай кабул итү имтихандары бар. Бына ошондой яуаплы осорда үсмердә мөгаен да игътибардан ситтә калдырма мөһимдер. Әгәр дә һез монда укырга инә торган үсмерләр турында һүз алып барһагыз, моны артабан вузга инә торган, әлбәттә монда уларда теге укы, уларда әле стресс хәлендә йөрәсәктер, ләкин ул стресс бит саманан тыш булмаһа, ул киресенчә мотивациялай кешене. Әгәр дә саманан тыш булһа гына хөртәеп китә һәм үз хәлеңде аңлап, үз хәл торышыңды билдәләй белү һәм ниндидер стресстан сыгы усулларын файдаланырга кирәк. Моны психологик сәламәтлек тураһында, психик сәламәтлек тураһында һүз алып башлагайнык бит инде. Монда әйтеп китер идем, мотлак рәвештә шул кояш нурларын файдаланырга, мотлак рәвештә моны бар теге моны табигатьтең үзеннән үзе үзгәреп торганын күзәткәндә, адәм балаһының психикаһы шулай оештырылган, ул аны карап, моны ул тыныслана. Йылга агымын, балаларды ла шуга өйрәтергә кирәк, бергәләп йылгага барып, карап ултырырга, йылга агымын гел генә укып утырмый бит инде, әгәр дә ул укырга инергә әзерләнһә. Йылга агымы карай-карай ул үзеннән-үзен кешене тынысландыра. Менә бәлки сакта ут яга торганнар бит инде өйгә шытырдап яна, уны карап тораһың. Менә әгәр дә шуны караганда ул үзеннән-үзе кыбырлап тора, монда майшәм коерга була. Ул ана шуны күзәткәндә кеше тыныслана, кешенең бу кәңәштәр хәтта өлкәннәр өчен дә бик файдалы. Әлбәттә, шуннан урманга сыгырга, бына без уй фикерләрдә хөртәеп китә бит инде кайбердә шумлы уйлар, менә без табигатьтә күзебезне йомып тыңлап алһак, менә бөтә уйлардан арынырга тырышып, үзебезгә ярдәм итмәһәк бүгенге көндә, ысынлап та без менә бундай катмарлы тормышта безгә кыенга туры киләсәк. Шуның өчен менә был инде пассив ысулдар. Тыңлап утыру, карап утыру, елдең искәнен тыңлау, коштарның хайравын тыңлау. Шул вакытта актив ысулдар да бар бит инде. Күнекмәләр эшләү, йөгерү, йогамы, фитнесмы, ләкин уларда менә табигать кысагында эшләгәндә айруса менә шул кеше ресурсларны ике ысулда да дөрес куллана, димәк. Файдаланып, үзен тулыландырып кала. Ул бик һәйбәт нәмә. Әмма кай вакытта бына ошо көсөркәлештән арындырабыз дип үсмерләрне артык курсалабыз да, улар бик өнәп йетмәй, чөнки үсмерләр улар шундай яшь араһы, уларның үзләренең дөньяһы һәм яшь кына бына өлкәннәрдә үзләренә бик якындайлар бармайдар. Бына бундайрак терпекәй үсмерләр менән нисек проживать итәргә? Ысынлап та ул терпекәй булулары бер яктан һәйбәт, чөнки шәхес үскәндә алар бит әле тулайым шәхес түгел һәм улар үзләренең үз фикерен нык басып тора бит инде, күрһәтергә тырыша үзләрен һәм буны ыңгай кабул итәргә кирәк. Димәк ул үсә, димәк уның шәхесе үсә. Ул әле тулыгынча зур түгел, шуга ла ул кайбердә өлкәннәргә лә охшамас. Үзенең фикерен яклап өйрәнә шулай. Әйе, менә бик һәйбәт фикер әйттегез. Менә монда әйтергә кирәк, үсмер менән килешергә, һөйләшергә өйрәнергә кирәк. Менә яйгы каникулда нисек оештырабыз? Әйдә, бөтә гаилә менән утырып һөйләшергә, план төзергә, менә нинди китаптар укырга теләринең, кайда барырга, нинди кәеф сафа кыру, ул да кирәк бит инде, нинди күңел асу ысулдары, нинди ял итү ысулдары, спорт менән нимәләр, һәм ул бергәләшеп, хатта килешеп, хатта бәлки теге култамга куеп язып куйганда, ул бит ул шул процесста катнашкас ул яуаплылык та арта. Адактан күрһәтергә була, менә һин план корганда ошондай тәкъдимдәр индергәнең, ошондай пландарың булгайны дип килешү нигезен өлкән кеше һамак аның менән килешеп, һөйләшеп эшләгәндә, ул әлбәттә теге бик терпеләнмәй, ыңгайрак карай. Әлбәттә бөтәһенә лә был бәлки был рецепт түгелдер. Шул вакытта менә был ысул насар түгел. Аның менән бергәләшеп. Менә шул вакытта яйгыһын ул менә үсмерләрнең өлкәннәр тарафыннан игътибарһыз калдырылган осоры ла һәм үсмерләр тарафыннан җинаять кылуда арткан осор. Бына үсмерләрнең үзләрен тотуындагы ниндәй үзгәрештәр, нимәләр безне хәвефләндерергә тиеш? Монда дөймә әйтеп китер идем, бала әгәр дә оештырылмаган булһа, буш вакытын нисек итеп үткәрергә белмәһә, әлбәттә менә был уга күңелһез булһа, ул әлбәттә шул ниндидер юлга барып басырга мөмкин. Шуның өчен монда әйтергә кирәк, баланың ысынлап та бергәләшеп планлаштырып, көндәгелек тормышын
нисектер тулландырып тору керек. Ул ниме менәндер шөгыльләнергә тиеш бит инде. Әгәр дә инде монда инде әйтеп китернем, ата-әсәләргә үзләренә һорау бирергә, бала менән контактта булырга. Бала менән контактта булу һөйләшү генә түгел бит инде, бала, мәсәлән, ул һеҙгә үзенең интернеттагы нинди биттәрҙе ҡарағанын, нимә ҡыҙыҡһындырғанын һеҙ беләһегеҙме? Беренсенән, шул һорауға ата-әсә нисек яуап бирер? Икенсенән, нинди роликтар ҡарай, һеҙ аны беләһегеҙме? Ул һеҙҙең менән бүлешәме? Беҙ ғәҙәттә нимә тип уйлайбыҙ? Үҫмер икән, ул инде үҫкән, ул интернет менән аралаша белә, гаджетты ҡуллана белә, һәм иғтибарһыҙ ҡалдырабыҙ. Демәк, был дөрөҫ түгел. Аны мин теге баланың тормошына ҡыҫтырылығыҙ ҙа, тикшерегеҙ нимә икәнен тип әйтмәйем. Ата-әсә менән бүлешә микән бала үҙе, ул асыҡ микән бала әсәһе менән, атаһы менән тигән һорауҙы, әгәр ҙә инде роликтары менән бүлешәме, һеҙ менән ул турала һөйләшәме, ата-әсә үҙенә шул һорауҙы ҡуйырға тейеш. Әгәр дә ул бүлешмәй икән, һөйләшмәй икән бала, тимәк, контакттың рәте юҡ. Шуның өсөн уға төрлө юлдар, алымдар алып, мәҫәлән, шул ата-әсә бала бер ерҙән ҡайтһа, һеҙҙең менән тәьҫораттары менән бүлешәме дигән һорауҙы ата-әсәгә ҡуйыр кәрәк. Бүлешмәһә, тимәк, контакттың рәте юҡ. Тағы ла бала менән һеҙ тормош тураһында һөйләшәһегеҙме, тормошта һәр кемдең үҙенең һайлау юлы була тигән тема буйынса һөйләшәгеҙме? Әгәр ҙә һин ниндәйҙер берәй юл һайлаһаң, ул юл миңә оҡшамаһа ла, миңә, мәҫәлән, атайға, әсәйгә, мин һине барыбер, һинең яҡлы булам, бына шул турала һеҙ һөйләшәһегеҙме? Ата-әсә һәр береһенә үҙҙәренә шул һорауҙарҙы бирһә, тағы ла бер мына фекерҙе әйтеп кем килә, ата-әсә үҙенә һорау бирергә тейеш. Мына бөтәһе лә үҫмер булған бит инде бит. Һеҙ үҙегеҙҙең балағыҙға һеҙҙең үҙегеҙҙең үҫмер сағығыҙҙы һөйләйһегеҙме? Үҫмер сағығыҙҙа булған проблемаларҙы һөйләйһегеҙме? Ҡыйынлыҡтарҙы һөйләйһегеҙме? Ата-әсәйҙәрегеҙ менән ирешеп йөрөгәндәрегеҙҙе һөйләйһегеҙме? Эйе булһа, был бик һәйбәт, сөнки бала үҫмер сағында атай-әсәй ҙә мине аңлай, ул да шундай хәлдә булған. Ҡыйынлыҡтар тураһында һөйләйһегеҙме? Ҡыйынлыҡтарға осраған ваҡытта, нисек сыҡҡан ваҡыттарығыҙҙы һөйләйһегеҙме? Мына һеҙҙең һорауығыҙға шундай һорауҙар менән яуап бирәм. Ата-әсә үҙенә шул һорауҙарҙы бирһә, әгәр ҙә был һорауҙарға ул эйе тип яуап бирһә, бында төрлө хәүеф кәмей, сөнки бала менән ата-әсә контактта. Бала менән ата-әсә контактта булһа, был иң беренсе нәмә. Артабан инде, әлбиттә, ниндәйҙер хәлдәр булған хәлдә лә бала ата-әсәһенә аны әйтәсәк, һәм проблемалар хәл итеү юлдарын табыуға Әйе. мөмкин. Әйе. Ҙур рәхмәт, һеҙҙең был кәңәштәрегеҙ сыныпта ата-әсәләргә файҙалы булғандыр дигән ышаныстабыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп, беҙҙең студияла Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының психология факультеты деканы, педагогика фәндәре кандидаты Лилия Халикова булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.